Реза боху аса. Ас шу доху. Штокхун, мезмана. Дукха дика нах ву. Реза хила шуна. Хаза халкъ ду, де Аллах реза хуьлийла шуна массарна. Цхьана машенаш, водительш бу уьш, хаза халкъ ду. Хаза ду хӀумашта. Аллах реза хуьлийла. Цхьана хеташ, шайна белха некъахь бевзаш, безаш, дӀаволу, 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 со йоккхуш ву, дӀаволу, дӀаволу, иштта. Ву а дика лардеш ду, Ӏадатехь ду, хаза гӀиллакх ду, далийнарг хаза иштта. Баьхча хаза хета, дисталча хаза хета, вовшах дуй хьуна. Ах, Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Иштта хьал ду хӀокху участкехь. Дала къинхетам бойла. Амин. Шу доху, васса безаман. Дала аьтто бойла, марша войла. Марша войла, некъ дика хилла, марша войла, марша войла. Аллах Дала диканца бекхам бойла. Дала диканца бойла. Амин. Хаза ду, гӀиллакх хаза ду. Во, гӀиллакх хаза ду. Ларвела. Ларвела. Амин. Аллаху акбар. Меттахь юрт, дӀо лаьцча, ца машина, дӀо лаьцча. ХӀа. ХӀа.